aha wɔ. Ni ŋmɛnɛ ni wɔdamɔ biɛ nɛɛ, mikɛɛ sister, wɔtsa ya, wɔnɔ nɔmɔ ko. Wɔ Independence Girls Avenue School lɛ, wɔnyɛ wɔ fight aahu. Bianɛ Bank of Ghana kɛɛ ewo AMA ni ama school lɛ ehe. Wɔjie school bii lɛ kɛtee Private Odartey Lamptey. Akumɔ tsui lɛ ni Bank of Ghana baajie nitsumɔ shishi. Wɔ Chief Justice eŋma lɛtɛ kɛba akɛ shi lɛ, by force lɛ, akɛ nakai shikpɔŋ aha amɛ. Ni mina minyɛ Sabuki ni fɔ mi yɛ Adaigɔ mli. Mina minana Kansua Naa Kwale Ajeso. Dani nakai shikpɔŋ baaya Judicial Service ŋɔɔ, Jami Lante agbe mi. Nakai shikpɔŋ wɔsumɔɔ ni Bank of Ghana bii lɛ ama Independence Girls Avenue ama nɔ ni wɔkɛha AMA, ni AMA aha ni wɔ school bii lɛ aya. Ŋmɛnɛ, the Chief Justice eŋma lɛtɛ eha Minister for Lands akɛ esumɔɔ ni akɛ nakai shikpɔŋ aha amɛ ni amɛkɛgbele law school lɛ naa. Law school lɛ, wɔ fɛɛ wɔnyɛ wɔya jɛmɛ. Shi Independence Girls Avenue, wɔbii fɛɛ baaya jɛmɛ. Hewɔ miikpa fai, niimɛi, miikpa fai, naamɛi, asafoiatsɛmɛi, miikpa nyɛ fai, nyɛhaa wɔtea shi ni wɔ stop the Judicial Service from taking over the land that since 1906, since 1906 has been the place for the Independence Avenue Girls School. Wɔmiikpa fai, kɛ law school bii lɛ feel akɛ enɛ amɛyɔɔ, edɛ aha amɛ, amɛbaata wɔshikpɔŋ yɛ he kroko. Jeee wɔshikpɔŋ amɛbaakɔ ni amɛkɛgbele law school lɛ mli. Wɔle wɔyiteŋ mɛi yɛ yɔɔ biɛ. Ni kɛ wɔtee law school lɛ, abaaha wɔ free. Wɔnyɛmi nuu ni jɛ biɛ nɛɛ, Samuel Martey, eyɛ law school, e-pay fees. Hewɔ wɔmiikpa fai, law school nyɛŋ ebakɔ wɔshikpɔŋ ni wɔ school, wɔbii yaa primary school kɛ JHS yɛ jɛmɛ, ni ekafee law school. Wɔkpɛnɛ, nyɛtswaa ni omanye aba.